Donc, azul fell-awen. Azul d aḥmayan akk wid i ɣ-d-ittabaɛen. Ad nettraǧu ad d-tkecmem ar kulli. Deg leɛḍil ad ken-ǧǧeɣ kan ad twalim twalim tajnant. Wigi d iɛeqqayen i tteẓẓuɣ. Akk ayen akk yellan dagi akk-nni, d ayen i tteẓẓuɣ kan. Voilà. Eh oui, acu ara xedmeɣ? Ad wen-d-mleɣ kan akk ciṭuḥ akka deg winna, axaṭer di tefsut. Wagi akk d travail n Ḥmed Aberkan. Attan tagi akk d la menthe. Akk tagi akk d la menthe. Différente, tella sauvage, tella tin normale, yella iferzizwi. Llan yirden. Irden-agi, imi sɛiɣ tiyuzaḍ, ttakeɣ-asent-id ar dagi ifrax, ttakeɣ-asent-id nneɛma. Atan mɣin-d yirden dagi. Ad wen-d-sekneɣ tura inijel. Atan inijel, wihin akk d tizwal arkelli. Deg unebdu-agi ad teččem tizwal. Ḥemmleɣ ccɣel-agi, nekkini. Voilà, donc irden. Atan. Sɛiɣ tazemmurt dagi, lwerd, les nèfles. Citronnier atan yemmut. Tazemmurt nniḍen, tazemmurt. Tagi d amaẓra d acu-tt. Tagi ẓra d acu-tt. Tagi d tineqlin. Ta yiwet, taneqlet, ta tayeḍ. Daxel les pots kan i qqiment. Voilà, tagi d lwerd, tagi ur ẓriɣ ara. Sɛiɣ taṛemmant diɣen. Attan lǧiha-in akkinna. Voilà, la serre-agi diɣen. Aṭas n lecɣal i kumaṣin, hana meqqint akk. C'est un plaisir, hein. Ḥemmleɣ lecɣal-agi. Tifelfel ay atma ikumaṣi. Hata. Voilà. C'est bien de travailler ciṭuḥ akal n lejdud. Dagi ussan-agi kan i tt-ẓẓiɣ. Attan tkumaṣi teǧǧuǧǧeg.